Ada api Thomas, kawan-kawan. Wow, ada anakan ayam. Lihat kawan-kawan. Aduh, anak ayamnya cantik banget kawan-kawan. Ada istrinya kawan-kawan. Kita mau jalan-jalan lagi kawan-kawan. Wow, ada mainan kawan-kawan. Di bawah pohon jambu ini, lihat tuh kawan-kawan. Huh? Wah, bagus. Wah, ada mainan ikan-ikan kawan-kawan. Hey! Ada mobil pemadam kebakaran kawan-kawan. Lihat, temannya ketinggalan kawan-kawan. Dia melihat ada tanda-tanda kebakaran kawan-kawan. Wow, dinosaurus pemakan daging kawan-kawan. Wow, dia membawa telurnya. Ada mobil Pertamina kawan-kawan. Wow, ini banget. Kita dapat mainan banyak kawan-kawan hari ini. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di like, di subscribe, dipencet tombol loncengnya. Bye bye, see you. Assalamualaikum.